Mae'r adran yn cynnig rychwant eang o gyrsiau cyffroes, yn cynnig darpariaeth mewn drama a gasiaethu theatr, ym maes y cyfryngau ac mewn ffilm a theledu. Mae gyda ni arbenigwyr ym mhob un o'n meysydd ni sydd yn creu perthynas creadigol gyda'i myfyrwyr nhw, ond rydyn ni hefyd yn buddsoddi mewn sgiliau traws ysgyblaethol, gwitnwch beirniadol ac ymarfer creadigol, a mae'r sgiliau yma o ddiddordeb yn bennaf i lywodraeth, i gyflogwyr ar draws y sector ac i diwydiant. Mae'n arbennig i astudio yn Aberystwyth, fe ddylech chi ddod yma atyn ni, oherwydd mae'n amgylchfyd diogel, mae'n amgylchfyd croesawgar, ond y fwy na hynny, mae'n amgylchfyd heriol. Yma byddwch chi'n cael eich herio i fod orau y gallwch chi, ond hefyd i ddarganfod beth rydych chi'n neud orau. Ni'n eistedd yng nghanol Cymru ac yn edrych allan tuag at Ewrop ac y tu hwnt, ac mae'r Aberystwyth fel dref ac fel prifysgol yn ganolfan yn llawn brwdfrydedd, artistig, celfyddydol, meddyliol ac academaidd ac yn her ac yn gyfle i unrhyw fyfyriwr. Gallwch chi ddarganfod mwy o wybodaeth am ein cyrsiau ni drwy fynychu diwrnod agored neu ddiwrnod ymweld. Gallwch chi hefyd gysylltu ar adran yn uniongyrchol trwy gyfrwng Stephanie Jones ein swyddog mynediadau ni. Ond os ydych chi'n chwilio am gwybodaeth mwy manwl am y cwrs arbennig rydych chi wedi dewis, yna y syniad gorau yw cysylltu gyda'r arweinwyr cwricwlwm, Kim Knowles, Andrew Filmer neu Kate Woodward. Mae gwefan y Prifysgol a gwefan yr adran yn cynnig cyfoeth o wybodaeth pellach, a dwi hefyd yn hapus unrhyw fyfyriwr neu fyfyrwraig gysylltu â fi yn uniongyrchol trwy e-bost gyda unrhyw gwestiynau perthnasol.